Le cri déchira la nuit comme un éclat de verre brisé. « Maman, non. Reviens !» Ma voix se perdit dans le vent salé de la Costa Brava, tandis que les phares de la voiture de ma mère s'éloignaient sur la route sinueuse, avalée par l'obscurité. J'étais seule, à 23 ans, les pieds nus sur le sable froid, serrant contre moi le seul bagage que j'emportais, une valise usée et un cœur en miettes. Oriane m'attendait plus bas, sa silhouette familière illuminée par la lune, mais ce soir-là, je sus que rien ne serait plus jamais comme avant. Les vagues léchaient mes orteils avec une douceur presque moqueuse, comme si la mer elle-même compatissait à mon désespoir. J'avais fui Paris 3 jours plus tôt, laissant derrière moi l'appartement étouffant de Belleville où ma mère, dans un dernier sursaut d'égocentrisme, avait décidé de recommencer sa vie avec un amant plus jeune qu'elle, un artiste raté aux promesses creuses. « Camille, ma chérie, tu es grande maintenant. Vis ta vie », avait-elle dit en claquant la porte, ses talons résonnant comme un adieu définitif. Grande ? J'étais une orpheline de chair et d'esprit, abandonnée à l'orée de l'été espagnol, où Oriane m'avait invitée à la rejoindre pour un nouveau départ. Oriane, mon amie d'enfance, celle qui avait partagé mes secrets d'adolescente, mes premiers baisers maladroits avec des garçons qui ne comptaient pas vraiment. Elle vivait à Barcelone depuis 2 ans, enseignant le français dans une petite école près de la Sagrada Familia, et son amour, Elisa, une danseuse catalane aux courbes gracieuses, était la lumière de son existence. Je descendis la plage en titubant, les larmes brouillant ma vue. Oriane me vit avant que je ne l'atteigne, elle courut vers moi, ses cheveux noirs courfouettés par le vent, et m'enlaça sans un mot. Son corps chaud contre le mien était un refuge, un rappel que l'on pouvait encore compter sur quelqu'un. Elle est partie, Oriane. Vraiment partie. Ma voix n'était qu'un murmure rauque. Elle me serra plus fort, son parfum de jasmin et de sel marin m'enveloppant comme une couverture. Viens, ma belle. Chez nous, à la maison. Elisa a préparé du paella. On va en parler, ou pas? Juste être ensemble. La maison d'Oriane était un petit appartement au cœur du quartier gothique de Barcelone, un labyrinthe de ruelles pavées où les murs ocre portaient les cicatrices des siècles. Elisa l'avait décoré avec une sensibilité artiste, des voilages blancs aux fenêtres, des tapis berbères usés sur le sol de tomates rouges, et des tableaux abstraits qu'elle peignait lors de ses rares jours de repos. Quand nous arrivâmes, tard dans la nuit, Elisa nous attendait sur le balcon, une cigarette entre les doigts, son regard vert scrutant l'horizon comme si elle pouvait deviner les tempêtes intérieures. À 25 ans, elle avait cette beauté méditerranéenne qui faisait tourner les têtes, peau olive, cheveux châtains ondulés cascadant jusqu'à ses épaules, et un corps sculpté par des années de danse contemporaine. Elle portait une nuisette légère, et sa voix, quand elle parla, était un ronronnement doux, teinté d'un accent catalan chantant. « Camille, enfin. Oriane n'a pas arrêté de parler de toi. Bienvenue chez nous. » Je m'effondrais sur le canapé, épuisée, tandis qu'elle s'affairait autour de moi. Oriane me servit un verre de sangria fraîche, Elisa posa une couverture sur mes genoux. Leur complicité était palpable, un ballet silencieux d'amour mature, forgé dans les nuits de passion et les matins tendres. Elles s'étaient rencontrées lors d'un spectacle au titre principal. Oriane, spectatrice enthousiaste, avait envoyé des fleurs backstage. Eliane, encore essoufflée de sa performance, avait répondu par un baiser volé dans les coulisses. Depuis, elles étaient inséparables, un duo harmonieux où Oriane apportait la stabilité française et Elisa l'effervescence espagnole. Moi, Camille, la blonde aux yeux bleus et au cœur fragile, je me sentais comme une intruse dans ce tableau idyllique. Pourtant, elles insistèrent pour que je reste. « Autant de temps que tu veux, » dit Oriane en caressant mes cheveux. « C'est ta maison maintenant. » Les premiers jours furent un brouillard de chagrin et de découverte. Je me réveillais au son des cloches de la cathédrale voisine, à l'odeur du café torréfié qu'Elisa préparait chaque matin. Oriane travaillait de 8 à 16 heures, laissant Elisa et moi seuls dans l'appartement. Elisa, avec sa patience infinie, m'emmenait dans les rues de Barcelone. Nous flânions le long des Ramblas, où les artistes de rue jonglaient avec des flammes, où nous nous perdions dans le parc Güell, ces mosaïques ondulantes comme un rêve de Gaudí. Elle me parlait de sa vie, de ses parents conservateurs qui avaient failli la renier quand elle avait avoué son amour pour les femmes, de la danse qui l'avait sauvée de l'ennui d'une existence conventionnelle. L'amour, Camille, c'est comme une chorégraphie, il faut s'abandonner, risquer la chute pour voler plus haut. Ces mots,
prononcée avec un sourire espiègle, me touchait au plus profond. Je lui confiais mes doutes sur ma mère, mes peurs d'être seule, et elle écoutait, ses yeux verts comme des lacs profonds, absorbant mes peines sans jugement. Un soir, après une journée passée au marché de la Boqueria à déguster des fruits de mer frais, nous rentrâmes trempés par une averse soudaine. Oriane n'était pas encore là, elle avait un cours supplémentaire. Elisa rit en secouant ses cheveux mouillés, éclaboussant le sol de la cuisine. « Regarde-toi, petite Parisienne. Tu as l'air d'un chaton noyé. » Elle attrapa une serviette et commença à me frictionner les cheveux, ses doigts effleurant ma nuque. Un frisson me traversa, inattendu, électrique. Nos regards se croisèrent, et pour la première fois, je vis dans ses yeux non pas la pitié d'une amie d'amis, mais une curiosité, une chaleur qui n'était pas destinée à Oriane. « Merci, Elisa. Pour tout. » Ma voix trembla. Elle s'approcha, son souffle chaud contre ma joue. « C'est normal, entre nous. » Puis, comme si de rien n'était, elle se recula et mit de la musique, un flamenco doux, langoureux, qui fit onduler ses hanches tandis qu'elle dansait seule dans le salon. Je me couchai ce soir-là le cœur battant, hanté par l'image de son corps en mouvement, gracieux et libre. Était-ce le deuil qui me rendait vulnérable, ou quelque chose de plus profond? Oriane, rentrée tard, se glissa dans notre lit improvisé. J'occupais la chambre d'amis, un matelas gonflable qui craquait sous mon poids. Elle me serra contre elle, innocente, et murmura « Tu vas t'en sortir, Camille. Je te le promets. » Ces mots étaient sincères, mais dans l'obscurité, je ne pus m'empêcher de penser à Elisa, à ce frisson interdit. Les semaines s'écoulèrent comme un vin doux, et peu à peu, je trouvai ma place dans leur trio. Je commençai à donner des cours de français en ligne depuis l'appartement, utilisant la connexion Wi-Fi d'Oriane pour connecter avec des élèves parisiens nostalgiques. Les matins, Elisa et moi partagions un rituel, yoga sur le balcon, nos corps s'étirant au rythme du soleil levant sur la mer. Ses mains guidaient les miennes lors des pauses difficiles, et chaque contact était une étincelle. Un après-midi, lors d'une promenade au port olympique, elle m'embrassa la joue en riant d'une blague idiote que j'avais faite sur les mouettes voleuses. « Tu es drôle, toi. » Oriane ne l'avait pas dit. Son rire était comme une cascade, et je rougis, sentant mon pouce accélérer. Mais la jalousie pointait déjà son nez acide. Oriane, si attentionnée au début, devint plus distante. Elle rentrait épuisée, prétextant des piles de copies à corriger, et passait ses soirées au téléphone avec des collègues. Je la surprenais parfois à fixer Elisa et moi d'un air songeur, comme si elle percevait l'air chargé entre nous. Une nuit, après un dîner arrosé de cava, elle explosa « Tu passes tout ton temps avec elle, Camille. Et moi? Je suis quoi, la bonne poire qui paie les factures ?» Elisa, choquée, tenta de la calmer, mais Oriane claqua la porte de la chambre, nous laissant dans un silence pesant. Elisa pleura doucement sur mon épaule, ses larmes chaudes sur ma peau. Elle est stressée par son travail. Ça passera. Mais au fond de moi, je savais que c'était le début de la fissure. Pourtant, dans la tendresse de ces jours, l'amour fleurit en secret. Un soir de pluie battante, alors qu'Oriane était à une conférence à Madrid, Elisa et moi nous retrouvâmes enlacés sur le canapé, un film français en noir et blanc à l'écran. Les parapluies de Cherbourg, ironie du sort. Ses lèvres effleurèrent les miennes par accident, ou peut-être pas. Le baiser qui suivit fut timide, exploratoire, comme une danse hésitante. Elisa. Oriane, murmurai-je, mais elle posa un doigt sur ma bouche. Chut. Juste ce soir. Et dans l'instant, le monde s'effaça, il n'y avait que nous, deux âmes perdues se trouvant dans la tempête. Le lendemain matin, la culpabilité me rongea comme un acide lent. Elisa, rayonnante malgré tout, prépara le petit déjeuner en chantonnant un air de Johann Manuel Serrat, ses hanches balançant au rythme de la musique. Elle posa devant moi un bol de yaourt aux figues fraîches, ses doigts s'attardant sur les miens. « À quoi tu penses, ma belle ?» demanda-t-elle, ses yeux verts pétillants d'un secret partagé. Je baissai les yeux, le rouge me montant aux joues. À hier. À nous. C'était une erreur? Elle rit doucement, un son comme des clochettes dans le vent. L'erreur serait de le regretter. La vie est trop courte pour les remords, Camille. Surtout ici, en Espagne, où l'on danse avec le destin.
Oriane revint le soir même, bronzée par le soleil madrilène, un sac de churros en cadeau. Elle nous embrassa toutes les deux, ignorant la tension qui crépitait dans l'air comme une ligne à haute tension. Vous m'avez manqué, mes amours. Racontez-moi tout. Elisa, actrice née, raconta nos aventures anodines, une visite au musée Picasso, un pique-nique au Tibidabo. Je hochai la tête, muette, le cœur serré. Mais au fil des jours, le mensonge devint une ombre entre nous trois. Oriane, sentant le malaise, redoubla d'affection, des dîners romantiques pour Elisa, des promenades main dans la main avec moi le long de la Barceloneta. Tu es comme ma sœur, Camille, me dit-elle un jour, en serrant ma main. Ne l'oublie jamais. Ces mots étaient un baume et une lame à la fois. Pourtant, l'attirance pour Elisa grandissait, irrésistible comme la marée. Nous volions des moments volés, un café dans un bar caché de l'El Raval, où elle me lisait des poèmes de Lorca en catalan, sa voix caressant chaque syllabe, une sieste improvisée sur le toit terrasse, nos corps enlacés sous le soleil implacable, nos souffles se mêlant en confidences chuchotées. J'ai toujours su que j'aimais les femmes, avoua-t-elle un après-midi, alors que nous cueillions des oranges dans le jardin communautaire. Mais avec Oriane, c'est stable, sûr. Avec toi. C'est comme une tempête, sauvage et libre. Je l'embrassai alors, passionnément, contre le mur de pierre chauffé par le soleil, nos lèvres se trouvant dans un feu d'artifice de sensations. Elle répondit avec ferveur, ses mains dans mes cheveux, mais s'écarta brusquement. Pas ici. Pas comme ça. Le conflit couvait, et il éclata lors d'une fête d'été au Palo de la Musica Catalana. Oriane nous avait traînés là pour un concert de sardanes traditionnelles, ces danses circulaires où les corps se frôlent en harmonie. Elisa, en robe rouge sang, tournoyait avec grâce, ses pieds nus claquant sur le parquet ciré. Je l'observais depuis les gradins, hypnotisé, jusqu'à ce qu'Oriane me prenne la main. Danse avec moi, Camille. Oublie tes soucis. Nous rejoignîmes le cercle, nos rires se mêlant à la musique, mais bientôt, Elisa se glissa entre nous, son corps pressé contre le mien dans la ronde. Un effleurement de hanches, un regard furtif, et le monde bascula. Oriane le vit ce regard, cette étincelle et son visage se ferma comme une huître. De retour à l'appartement, l'orage éclata. « Qu'est-ce qui se passe entre vous deux » hurla Oriane, jetant son sac sur le sol. Elisa, pâle, tenta de nier. « Rien, chérie. Juste de l'amitié. » Mais Oriane se tourna vers moi, les yeux emplis de larmes. « Toi, Camille ? Ma meilleure amie ? Tu me trahis ? Après tout ce que j'ai fait pour toi ? » Les mots me transpercèrent comme des poignards. Je balbutiai des excuses, mais la vérité jaillit, brute et nue, je l'aime, Oriane. Je ne sais pas comment c'est arrivé, mais c'est là. Elisa, déchirée, s'effondra en sanglots. Pardonnez-moi. Je vous aime toutes les deux, mais d'une manière différente. La nuit fut un chaos de cris et de pleurs. Oriane, blessée dans son orgueil et son cœur, fit ses valises à l'aube. Je pars pour Paris. Revoir ma famille. Réfléchir. Elle m'embrassa sur le front, un geste froid. Ne me contacte pas, Camille. Pas tout de suite. Elisa, brisée, la supplia de rester, mais Oriane claqua la porte, laissant derrière elle un silence assourdissant. Nous restâmes là, Elisa et moi, enlacés sur le sol froid, nos corps tremblants comme des feuilles dans la tempête. « Que avons-nous fait » murmura-t-elle. Je n'avais pas de réponse, seulement la certitude que l'amour, ce beau monstre, avait dévoré notre trio. Les jours suivants furent un purgatoire. Elisa annula ses répétitions, errant dans l'appartement comme un fantôme, ses yeux rougis par les larmes. Je cuisinais des plats simples, des tapas au chorizo, des gazpachos frais pour la forcer à manger, mais elle picorait du bout des lèvres. Elle reviendra, lui disais-je, plus pour me convaincre moi-même. Mais au fond, je sentais la faille béante, Oriane, si fière, ne pardonnerait pas facilement. Et moi ? Étais-je prête à choisir, à blesser l'une pour aimer l'autre ? Les nuits, nous dormions ensemble, nos corps se cherchant pour combler le vide, mais chaque étreinte était teintée de culpabilité. Elisa murmurait des mots d'amour en catalan, testimo, et je répondais en français, je t'aime, nos langues se mêlant comme nos âmes. Pourtant, dans cette douleur,
une tendresse nouvelle naquit. Nous parlâmes des heures durant, assises sur le balcon face à la mer invisible dans la nuit. Élisa me raconta son enfance à Tarragone, les vendanges avec sa grand-mère, les premiers émois pour une camarade de classe. J'ai toujours fui la stabilité, Camille. Avec Oriane, c'était confortable, mais avec toi. C'est vivant. Je lui confiai mes peurs, l'abandon de ma mère, ma solitude à Paris, mon désir refoulé pour les femmes que j'avais ignorées pendant des années. Tu m'as réveillée, Élisa. Comme un soleil sur une plage déserte. Mais le destin, cruel comme un dramaturge grec, intervint. Une lettre arriva d'Oriane, postée de Paris, j'ai besoin de temps. Mais Élisa, reviens-moi. Camille, pars. Cette maison n'est plus la tienne. Élisa lut les mots à voix haute, sa voix brisée, et choisit. Je dois y aller, Camille. Pour elle. Pour nous trois, peut-être. Le cœur en lambeaux, je hochai la tête. Va. Et si tu changes d'avis? Elle m'embrassa, un baiser salé de larmes, et partit rejoindre Oriane, me laissant seule dans l'appartement vide. La solitude revint, plus lourde qu'avant, comme un manteau de plomb sur mes épaules. L'appartement, autrefois vibrant de rire et de musique, résonnait maintenant du tic-tac solitaire d'une horloge ancienne. Je passais des jours à errer dans les rues de Barcelone, cherchant dans la foule anonyme un visage familier, un écho de leur amour. Les Ramblas, avec leurs fleurs éclatantes et leurs mines figées, me paraissaient désormais hostiles, un carnaval sans joie. Je m'asseyais sur les bancs du parc de la Ciutadella, observant les couples enlacés, et des larmes coulaient sur mes joues sans que je m'en rende compte. Pourquoi moi, murmurais-je au vent, mais la ville, indifférente, continuait son ballet effréné. Pour survivre, je me jetai dans le travail. Mes cours en ligne se multiplièrent, j'enseignais le français aux expatriés, aux touristes égarés, à des âmes en quête de langue comme je l'étais de sens. Les nuits, je lisais voracement, des romans de Marguerite Duras, L'amant, où l'amour défie les frontières, des poètes catalans comme Espriu, dont les vers parlaient de perte et de résilience. Élisa m'avait laissé un de ses carnets de danse, rempli de croquis et de notes, mouvement égale liberté. Arrêt égale mort. Ces mots devinrent mon mantra, me poussant à bouger, à ne pas m'enliser. Un mois passa ainsi, dans une brume de routine et de regret. Puis, un soir d'automne pluvieux, un message d'Élisa illumina mon téléphone. Oriane et moi, c'est compliqué. Elle veut que je choisisse. Et moi? Je pense à toi. Café demain? Mon cœur bondit, un mélange d'espoir et de terreur. Le lendemain, nous nous retrouvâmes dans un petit café du Born, un lieu aux murs couverts de livres jaunis et d'odeurs de cannelle. Élisa était plus belle que jamais, malgré les cernes sous ses yeux verts, une écharpe rouge autour du cou, ses cheveux châtains humides de pluie. Elle m'a pardonné, en surface, confia-t-elle en remuant son cortado. Mais il y a cette distance, maintenant. Comme si notre amour était devenu une danse forcée. Et toi, Camille? Comment vas-tu? Nous parlâmes pendant des heures, le temps s'étirant comme du miel. Elle me raconta les efforts d'Oriane pour reconstruire, des thérapies de couple, des week-ends à la campagne andalouse. Mais dans sa voix, je sentais le doute, la nostalgie de notre passion brute. Jetée dans la peau, avoua-t-elle enfin, sa main couvrant la mienne sous la table. Comme une tatouage invisible. Je serrai ses doigts, le pouls battant à mes tempes. Alors, qu'allons-nous faire? Elle sourit tristement. Je ne sais pas. Mais je ne peux pas ignorer ça. De là naquirent nos rendez-vous clandestins, un ballet d'amants volés. Nous nous voyions en secret, un pique-nique au coucher du soleil sur la colline de Montjuic, où elle dansait pour moi seule, son corps ondulant comme une flamme, une nuit dans un hôtel minuscule du quartier gothique, nos peaux se découvrant dans la pénombre, nos murmures se mêlant au bruit de la ville endormie. Chaque étreinte était un risque, un feu qui nous consumait. C'est mal, gémissais-je parfois, mais Élisa secouait la tête. L'amour n'est pas une équation morale, Camille. C'est un fleuve qui coule où il veut. Pourtant, la trahison pesait. Oriane, ignorant tout, m'envoya un message un jour, reviens à Paris pour Noël? Ma famille te réclame. Et Élisa aussi. Les mots me transpercèrent. Comment pouvais-je feindre l'innocence?
Je répondis un mensonge poli, mais la culpabilité grandit, un poison lent. Elisa, déchirée entre deux amours, commença à s'éloigner, des annulations de dernière minute, des regards fuyants. J'ai peur, me dit-elle lors de notre dernière rencontre, dans un parc ombragé près de la Pedrera. Peur de tout détruire. Oriane mérite mieux. Et toi? Tu mérites la vérité. Le chaos survint par une nuit d'orage, quand Oriane débarqua sans prévenir à l'appartement. J'y étais revenu, sous prétexte de récupérer mes affaires. Elisa était là, pâle comme un linge, et moi, figé sur le seuil. « Qu'est-ce que tu fais ici » demanda Oriane, son regard passant de l'une à l'autre. L'air crépitait de suspicion. Puis, dans un geste fatal, le téléphone d'Elisa vibra sur la table, un message de moi, envoyé par erreur plus tôt, « J'ai hâte de te revoir ce soir, mon amour. » Oriane le lut, et son monde s'effondra. « Traîtresse » hurla-t-elle, les larmes coulant comme une cataracte. Toutes les deux. Après tout ça? La confrontation fut un ouragan. Oriane accusa Elisa de superficialité, de chercher l'excitation ailleurs. Elisa, en larmes, invoqua l'usure de leur relation, l'étouffement. Moi, spectatrice muette au début, finis par craquer, c'est ma faute aussi. Je suis tombée amoureuse d'elle, Oriane. Et je ne regrette pas, les mots planèrent, lourds comme des sentences. Oriane, brisée, s'effondra sur une chaise, son corps secoué de sanglots. Sortez. Toutes les deux. Je ne veux plus vous voir. Elisa tenta de la toucher, mais Oriane se recula comme brûlée. Non. C'est fini. Pour de bon. Nous partîmes dans la nuit, Elisa et moi, main dans la main, laissant derrière nous les ruines de notre trio. La pluie nous fouettait le visage, mélangeant nos larmes à l'eau du ciel. Où allons-nous ? demandai-je, la voix tremblante. Elisa serra ma main plus fort. N'importe où, tant que c'est ensemble. Les semaines qui suivirent furent un exil volontaire, un pèlerinage vers la guérison. Nous louâmes une petite maison à Sitges, une ville balnéaire à 1 heure de Barcelone, où les plages de sable fin s'étiraient comme des invitations au repos. La maison, un mas catalan aux murs blancs et aux volets bleus, surplombait la mer, et chaque matin, nous nous réveillions au chant des mouettes. Elisa reprit la danse, enseignant dans un studio local, je continuais mes cours en ligne, mais ajoutais des promenades quotidiennes le long de la côte, cherchant dans les vagues un pardon pour nos fautes. Oriane, nous l'apprîmes par des amis communs, était rentrée à Paris, se réfugiant dans les bras de sa famille, refusant tout contact. La culpabilité nous rongeait encore, mais l'amour, tenace, nous reconstruisait. Nous parlions d'Oriane sans cesse, ses qualités, ses blessures, les moments heureux partagés. Elle nous a sauvés, à sa manière, disait Elisa un soir, alors que nous dînions de paella aux fruits de mer sur la terrasse, les étoiles scintillant au-dessus de nous. Sans elle, nous ne nous serions pas trouvés. Je hochai la tête, les yeux humides. Peut-être qu'un jour, elle pardonnera. Ou pas. Mais nous devons avancer. Notre relation s'approfondit, passant de la passion fiévreuse à une tendresse mature. Elisa m'apprit la danse, pas de flamenco dans le salon, nos corps se frôlant en rire, je lui enseignai des recettes françaises, des crêpes sucrées mangées au lit un dimanche pluvieux. Nous lisions ensemble, assises sur le balcon, le deuxième sexe de Beauvoir pour Elisa, l'art de l'amour d'Ovidius pour moi, ironie d'un amour né dans la trahison. Les nuits étaient des symphonies de caresses, nos peaux se connaissant par cœur, nos murmures tissant des promesses d'éternité. Tu es ma mère, Camille, chuchotait-elle, ses lèvres sur mon cou. Calme et profonde. Pourtant, le passé ressurgit, comme une vague traîtresse. Un jour, une lettre d'Oriane arriva, cachetée d'un timbre parisien. Elisa l'ouvrit d'une main tremblante, et nous la lûmes à voix haute, assise sur le sable de la playa de San Sébastien. J'ai souffert. Profondément. Mais j'ai compris, l'amour n'est pas une possession. Elisa, je te libère. Camille, je te pardonne, car la douleur m'a appris la compassion. Vivez heureuse. Peut-être un jour, nous pourrons nous recroiser, sans chaîne. Les mots étaient un baume, libérant les ombres qui nous hantaient. Elisa pleura, de soulagement, et je la serrai contre moi, nos cœurs battant à l'unisson.
Avec ce pardon, vint la Renaissance. Nous organisâmes une petite cérémonie sur la plage au crépuscule, un feu de camp crépitant, des guirlandes de fleurs sauvages tressées par Elisa, et un toast au cava pétillant. À Oriane, qui nous a aimés assez pour nous laisser partir. À nous, qui apprenons à aimer sans peur. Nos lèvres se joignirent sous le ciel violet, un baiser scellant notre engagement. Pas de bague, pas de vœux grandioses, juste la promesse simple d'une vie partagée, humaine et imparfaite. Des mois plus tard, alors que l'hiver cédait à un printemps doux, nous reçûmes une carte postale d'Oriane, une vue de la Seine enneigée, avec ces mots « Je vais bien. Trouvez-moi à Paris l'été prochain, si le cœur vous en dit. » Amicalement. Un sourire illumina le visage d'Elisa. Elle guérit. Nous aussi. Et dans ce moment, je sus que notre histoire, née de la perte et de la trahison, s'achevait en humanité, non pas en triomphe parfait, mais en une paix tissée de cicatrices et d'espoir. Aujourd'hui, à Sitges, Elisa danse pour des salles combles, et je publie un blog sur les amours nomades, en français et catalan. Ma mère ? Elle m'appelle parfois, d'une voix lointaine, et nous échangeons des banalités qui sonnent comme des excuses muettes. Mais ici, avec Elisa, j'ai trouvé non pas un remplacement, mais un commencement. La vie, comme une danse espagnole, est faite de pas en avant, de tournoiements, et parfois de chutes, mais toujours, elle invite à se relever, à aimer à nouveau.